akuluakulu a Hezbollah Hamas anaphedwa pothandiza Irani kuponya mizinga ku Israeli. Masiku apitawa makomanda Mohammad Bagheri, Hossein Salami, Ghulam Rashid amaponya mizinga ku Israeli, lero aphedwa. Kwa zaka zochuluka Irani yakhale kopseza tithana ndi Israeli. 1988 Hamas inatuza kuti cholinga chawo ndi kuthanda Yuda. Article 7 ya malamulo awo imafotokoza momveka bwino, Judgment day will not come pokhapokha Asilamu athane ndi Israeli. Hezbollah ndi gulu lochokera ku Lebanon. Manifesto yawo ndi kuphwasula Israeli. Kumalawi kuno 2020 kunali manifesto: fertilizer 4,000 ekanthu, sugar 100 kwacha, petrol 400 kwacha, sukulu yaulere. After 5 years chilichonse chaonongeka. 1985 Hezbollah inayika manifesto kuphwasula Israeli. After 40 years sanakwanitse. Magulu amenewa amalandira chithandizo chochokera ku Irani.